Galing si Nibe, oh. Galing Nibe. Ito. Yung girl, that's girl. Yun. That's girl, ay. Galing ni Kela. Yun ang girl. Dance lang, dance. Nobody. Galing yun. Michael Jackson yung isa party girl, yung isa, ano yung isa, Han? Trending boy. Galing! Nobody got you. Teka, kaya Icho? Teka nila. Kaya ba yan? Oo. Galing. Kaya Icho? Sige daw. Dali, Sige. Kunin mo pa rin eh. Ako na ba? Dali, lakas mo, ano? Umiikot eh. May sayat na. May lamat na. Paris kayo dyan. Kel. May lamat na, oh. Nick! Kel, sa'yo, Kel. Kel. Upload na lang. Upload. Okay, ano mo sa YouTube sa... Kel. Yan mo sa YouTube pa rin. Ilayo mo lang kasi na. May video Kita ka naman. Si Yuge pa sumasaya, parang si Kim Felix. Nagka-Jackson nga yan, eh. Parang si Kim Felix eh. Galing ah. Galing, oh. Kel. Mib, doon ka dali. Mib, sama ka dali. Papakita natin kay daddy to. Dance Kel. Parang sex bomb dancer. Huwag mo bakit yun. So, dance Kel. Hindi naman listener. Mahulog ka, Nick. Mahulog ka. Kel, dance. Dali, Kel. Kailangan may hinahawakan siya eh. Kailangan mo yung nahawakan siya eh. Galing. Bisa pa. Parang yung hiling dito. Galing ni Yuge. Parang si Kim Felix na. Mib, wala. Yuge, yung ito yun, Cho. Michael Jackson. Wala pang... Ni, baba ka dyan, baba ka dyan. Ay, Kel, huwag ka dyan, Kel. Dance ka, dance. Wow! Galing! Hindi, may langgam dyan. Yan, oh. Ano yan? Yan. Ayos yan. Agad. Harbi pa kung kailan pinapit na, no? Hindi, harbi. Nakita mo yung mga sarila? Galing ni